Kuya mono Mheshimiwa Simba Arati asa Marieta Peter Nyambane omonyene bwo mugondo oyo mina onyoroche biche yese nyumba yagachire njaganiri kwagachwe so mugondo oyo topakaine na common land eyo ore kando na private land mo gambi orengo ro litaire na ro chitaka agachaka CTF korua se ofisi ya Manison agachaka agache nyombe eyo 2015 2017 kere na fairi kina tukaenda kotini tukagamba tukakabu randi sigache gasobe igatebanga ya mugondo ino yogo abakange bibungo bagateba bono nyombe ye egotigarire asengenche nyombe ite bugati gasi Mheshimiwa nanye salendire gochase ofisi ya county government yera ofisi yago ne kenyoro yetiri kikiangeire chinguru mbae ebe kuenya gitari yero kweri etari yago onarerebo Simba Arati aseigo na inche nintagete mon support gwetera so mugondo imina nanyorure abana mbaroro batakeire banyore ekebarua no county gwetera ase ofisi yago Mheshimiwa titukora chebo taboriga ningani oike ofisi ali ayonyerore aibie kana maisago asa Maritangoro kunemia nyangweso aiga niga kurukuibo tabori koro nigonde jirani yoyo Minto Peter Nyambane ndieki aiga se umugondo oyo ekero ingakia etete ya magega igo chief abuatete akagacha ase burudi ya umwa matoyone ekera agacha burudi ya renge 0.4 ya renge common land yo roje amono moticho bone kera agacha kora nari umanyana ajete go boga ekera acha agende kumanya agachikonyo kogenda randi akarigira kanyanga burudi ya agachirwe nsemo yae koruga iga akabuata akagenda koti agasoa akaegujibe agatenie kina aka fairi kina kera fairi kina ekine ka kagamba miaka 2 ekera kagamba miaka 2 akabua ekera abua igabua akabuata agacha baka agaigaso mugondo oyo igatoka ni nyumba yaikire kobeku ekera abua akaegwe bunguo agasieke nyumba ekera sieke nyumba bone nyumba yabe irororo kuru 2015 mpaka boniga erefa kandite gakora kende asenge jiba sijijarwede CDF kwetera Manison bono na sabire Mheshimiwa Simba Arati onyare gocha okonye kenyoreke kia botabori ekere kenyoreke nyekitate yoga clinic kiria kende tokwenda ogembo kurwari worra bangina baitekera bari murito bako ichanda kuruga bako ogemba abandu bako mukeri guchiguni ekera baikiro ogemba abandu basirira njera ne distance kuruga baka Nyamarambe igera tambe tochandegete igona agosabira sama abira ororere location aiga saya botabori ama abira abantu bawo banyore oduma ya clinic ere bwango ase go muno mwamatone bwerure kurwa saya furi abaye bibunguo rinde inumune serikali moje momokarere compensation akarimo mokarere compensation yo mugondo oye umugondo ibona ndako gari yake rinde mutobekere clinic gaiga utuma abantu be clinic baje bachake gasi gokonye kenyoreka abantu bakura abange goitera ndu bari nyagitari aiga bono enyagitari eye akare igoiru aiga batabori bonsi pia abantu bero kariti eye abantu bonsi pia bangina nabagaka nabana bakebaroro bonsi kero muntu gatetero kwa asiri ya Simba Arati Clinic Hospital biamono to igwa masabaito erindo konya abantu baito erindo na ntonyore ogokuo konge kore kenyoreke gosire kurwaro biamono Mheshimiwa